Séptimo, ten una vida de alabanza. Alaba a Dios incluso en medio de la dificultad. La alabanza no es solo música, es una actitud de gratitud y confianza constante. Ejemplo. Acabas de pasar por una situación muy difícil, una pérdida, una deuda o un fracaso. Aún así, te arrodillas en tu habitación y dices: Señor, no entiendo por qué ocurrió esto, pero confío en ti. Gracias porque sé que estás conmigo y que no me abandonarás. Aplicación: alabar a Dios en medio de la tormenta es una de las formas más poderosas de agrandarlo. Estás mostrando al mundo que Él vale más que tus circunstancias.